Vuelve el Campeonato Nacional de Car Audio Extremo, ahora más fuerte que nunca, con la representación y apoyo de USACE International, dirigido desde los Estados Unidos de América para la nueva imagen y la proyección que cambiará la historia del car audio en Colombia. Prepárate para el lanzamiento de este innovador formato de competencia en el gran certamen que se realizará en Álamos Norte, en la ciudad de Bogotá, Colombia, a donde podrás asistir con toda tu familia. Cambiaremos el concepto que puedas tener de este tipo de eventos, porque el nuevo enfoque es totalmente familiar. Si crees que eres un buen expositor de carros de competencia, atrévete a demostrar tu talento y cuéntanos por qué te consideras el mejor. No temas, ve y compite en la primera competencia de nuestro país y entregará galardones a los verdaderos profesionales expertos en el car audio extremo y tuning. Alista tu carro ya mismo, porque lo pondrás a prueba este 21 y 22 de marzo. Recuerda, en Álamos Norte, en la ciudad de Bogotá. Organiza Car Audio Extremo, patrocina Store Maker. Permanece en contacto en www.caraudioextremo.com.